Lokraik di'ak ba maluk karenen sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli nian, liuliu programa talk show ne'ebé Tatoli organiza, liga ho prosesu desentralizasaun no podér lokál. Hanesan ohin ita akompaña ona iha programa lansamentu Tatoli nian programa Hakbesik, ho nia objetivu ida maka atu habesik informasaun ba ita-nia sidadaun sira iha baze liga ho polítika governu ba desentralizasaun no podér lokál ne'ebé nonu governu iha ona kompromisu atu implementa durante sira-nia mandatu tinan 5. Iha ita-nia Konstituisaun RDTL artigu 5 no mós artigu 72 ne'ebé ko'alia kona-ba desentralizasaun no podér lokál. Tanba ne'e maluk sira daudaun ne'e marka ona iha prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli nian, Diretór Jerál Ministériu Administrasaun Estatál ne'ebé toma konta ba asuntu desentralizasaun no mós governasaun lokál, Señór António Augusto Guterres. Benvindu ba ita-boot. No mós marka prezensa iha estúdiu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór, Sua Exelénsia Señór Expedito Dias Ximenes, ne'ebé sei ko'alia mós kona-ba papél média ba implementasaun podér lokál no desentralizasaun administrativa. Tantu husi MAE nian sei ko'alia kona-ba espetativa ba implementasaun podér lokál no desentralizasaun administrativa. Tanba ne'e ita hahú ho perguntas dahuluk, ita hatene katak nonu governu daudaun ne'e halo esforsu maka'as atu halo implementasaun ba polítika desentralizasaun no podér lokál durante mandatu governu nian. Oinsá prosesu ka preparasaun governu nian to'o tinan 2025, DG? Di'ak, preparasoens ba nonu governu konstitusionál, primeiru, ninia mandatu hakat mai, nia kontinua polítika desentralizasaun ne'ebé iha faze primeiru deskonsentrasaun administrativa. Depois iha mudansa de dekretu 84 ba kinta alterasaun, iha segundu faze desentralizasaun administrativa institusionál. Signifika katak ita oinsá mak atu reforsa instituisaun Estadu ne'ebé forte no kredivel iha territóriu laran tomak. Maka administrasaun munisipál transforma ba autoridade munisipál iha 12, no mós inklui autoridade administrativa Ataúro. Iha uluk iha sekretáriu espediente jerál de'it, no iha prezidente autoridade iha fatin haat de'it. Agora daudaun prezidente autoridade iha 12, inklui mós autoridade Ataúro, no mós estruturalmente prezídiu husi prezidente autoridade ninia subordinadu sira. Maka hanesan sekretáriu ba asuntu finansas, sekretáriu ba planeamentu investimentu, dezenvolvimentu integradu munisipál, no sekretáriu ba asuntu sosiál. I ajénsia rua, ajénsia planeamentu dezenvolvimentu lokál, no i ajénsia fiskalizasaun. Ajénsia fiskalizasaun ita kompara iha instituisaun Estadu ne'ebé nivel sentrál, nia hanesan inspetór jerál ida iha nivel lokál, atu auditoria interna, no mós oinsá mak ezekusaun orsamentu, no mós ba implementasaun projetus fízikus sira ne'ebé iha sirkunstánsia administrasaun lokál ida. No iha diretór servisu munisipais 19, ne'ebé ke oras ne'e daudaun tutela ba prezidente autoridade. Ita ko'alia kona-ba desentralizasaun ne'e mandatu konstitusionál, artigu 5, i ko'alia kona-ba eskalaun reprezentativu iha territóriu laran tomak ne'e artigu 71, no podér lokál artigu 72, i ita mós hatene lei ba eleisoens lokais iha tiha ona, lei podér lokál iha tiha ona, lei finansa lokál iha tiha ona. Oinsá mak ita hakat ba para atu uza enkuadramentu legais tolu ne'ebé iha, presiza iha preparatórius ne'ebé profunda, liuhusi dokumentu ruma ou matéria ruma ne'ebé hanaran avaliasaun kondisaun mínima. Ita oras daudaun akompaña avaliasaun ba kondisaun ezistente. Iha planeamentu lokál, iha mós planu ba aprovisionamentu lokais, iha mós planu ba formasaun rekursus anuál, ida-ne'e iha daudaun. Mas kontinua fó kapasitasaun fó asisténsia tékniku nivel sentrál, atu nune'e responde ba rezolusaun governu ne'ebé fó sai iha dia 6 fulan ida-ne'e, númeru 6 2025 nian, ba preparasaun tinan ida-ne'e, maka kompleta balkaun úniku iha territóriu laran tomak. Oras daudaun ke balkaun úniku iha nafatin lima, por ezemplu, iha Manatutu, Baucau, Liquiçá, Ataúro no Dili. I sei kontinua, tinan ida-ne'e ita konklui iha territóriu laran tomak. Ida-ne'e hanesan faz parte ida, responde mós ba objetivu prinsipál desentralizasaun ninian, ba primeiru, pontu primeiru katak hakbesik governu ba povu. Lori governu besik ba povu. Ita ohin mós iha Tatoli nia programa interesante Lalimar Hakbesik. Hakbesik signifika katak Tatoli bele divulga, Tatoli sei matan-tilun governu sentrál ninian, hodi kanaliza informasoens ne'e ba kanál legál ida ba territóriu laran tomak ko'alia kona-ba polítika desentralizasaun nian. Ida mós promove setór públiku, ka iha área rurál, ya. Promove setór sira-ne'ebá tanba iha hela planeamentu ida kona-ba sira halo aprovizionamentu. Oinsá mak empreza lokál sira bele asesu ba ida-ne'e. Labele halai mai hadau de'it iha Dili, ya. Mas sira mós iha ne'ebá. Tanba iha programa ida naran PDM, iha programa ida mós PNDS, PNDS tutela diretamente iha Prezidente Autoridade, iha fulan Marsu 2024, liuhusi akordu administrativu ida entre Sekretáriu Ezekutivu PNDS nian, no mós Prezidente Autoridade. Oras ne'e daudaun, sira maka elabora, formula, aposta no aborda kestoens sosioekonómiku povu nian, kanaliza ba programa rua ne'e. Sira órgaun kolejiál tolu, iha nivel postu bolu ASPA, Asembleia Postu Administrativu. Sira mak prioritiza prioridades, kanaliza prioridades ne'e mai iha Konsellu Koordenasaun Munisipál, teknikamente sira haree katak preenxe rekizitus, prioridade duni ka lae, ou no mós iha duni dadus ne'ebé kompletu, teknikamente bele formula testu ida hanaran Planu Investimentu Munisipál, lori ba Konsellu Koordenasaun Munisipál. Konsellu Koordenasaun Munisipál, várias entidades ne'ebé iha laran, mak hanesan reprezentasaun partidu polítiku asentu parlamentár, sira hotu, na'in rua-rua, kada partidu ida ema na'in rua, feto ida ema na'in ida, xefe suku sira ne'ebé iha área jurídiku autoridade ida nian, no mós igreja, reprezentante relijiozu sira, veteranus, sosiedade sivíl, juventude sira, no mós feto potensiál, no empreza sira. Ida-ne'e mak mai rona aprezentasaun husi Prezidente Autoridade ba planu asaun anuál no planu investimentu munisipál ida-ne'e ba tinan ida-ne'e, sira apresia, no depois delibera liuhusi aktas kolejiál, no kuandu asesu malu sira komprova liuhusi votus. Ya, hanesan mós iha Parlamentu, sira iha kartaun verde, kartaun mean, kartaun mutin. Ya, ida-ne'e akontese. Wainhira kuandu iha programa anuál ida maka aprova, sira mai liuhusi de'it estatál, iha Komisaun Revizaun dos Projetus, halo aliñamentu no estruturasaun de programasaun, lori ba KROP. KROP, Prezidente Autoridade, Ministru Administrasaun Estatál halo introdusaun de'it. Prezidente Autoridade ida-ida maka esplika teknikamente, hodi oinsá maka konsege hetan apresiasaun no liuhusi KROP ne'e, tanba KROP ne'e ita hotu hatene, na'in Primeiru-Ministru mak lidera. Presizamente tenke ema ida ne'ebé ke bá aprezenta ne'e, nia domina nia área ida ne'ebé ke planeamentu ne'e. Nia tenke iha dadus ida kompletu hodi bele aprezenta. Entaun, kuandu hotu tiha aprovasaun iha ne'ebá, sira fila fali ba ne'e prepara de'it dadus, BOQ dezeñu, ya. Dala wain ema dehan em processo, mas bá fila fali ba mós, tenke elaborasaun ba BOQ dezeñu ne'e maka atrazu ba ezekusaun, dala wain mak ne'e. Ezekusaun barak liu mak fila mai iha kofre Estadu, ne'e só merenda eskolár. Merenda eskolár ha'u bele hatete, ha'u-nia observasaun imediata ba ezekusaun ida-ne'e, férias mak barak. Férias barak, i ne'e sai hanesan fatór ida ke sira hetan iha terrenu, kona-ba ezekusaun merenda eskolár. Férias barak labele ezekuta osan ne'e hotu. Mas sira seluk ne'e ezekuta di'ak, ezekuta di'ak. Balun sei, saida mós ami akompaña nafatin, ya. Koordena no komunika entidade hotu-hotu, para oinsá bele fó asisténsia tékniku. Tuir rezolusaun governu númeru 6 ne'e. Iha tinan ida-ne'e. Iha tinan 2026, sei kontinua kapasita ba autoridade munisipál sira, no mós halo ona avaliasaun kondisaun mínimu. Sé mak preenxe rekizitu ba avaliasaun kondisaun mínimu, sei hakat ba iha eleisoens autárkikas lokais iha 2027. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál mós hola papél importante tebes liga ho polítika governu ba desentralizasaun. SEKOMS nia papél ida mós promove diversifikasaun órgaun komunikasaun iha nivel munisípiu ne'e. Mais ou menus liga ho desentralizasaun, karik saida maka SECOMS halo nune'e bele kontribui liu, kontribui informasaun liga ho polítika desentralizasaun. Oke. Obrigadu ba pergunta. Portantu, primeiru ha'u agradese ba Tatoli bele halo lansamentu ba programa ohin. Hakbesik ho klarifika. I ohin Diretór Jerál esplika kuadrus legais ne'ebé durante ne'e nonu governu kaer, atu bele oinsá bele ita implementa ho di'ak iha governasaun nonu governu konstitusionál nian. Portantu, perspetiva média nian, se ita haree ba iha polítika desentralizasaun ho podér lokál, ne'e polítika ida ne'ebé nonu governu halo, i nia hahú ne'e iha kedan lideransa maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e, iha kuartu governu, iha kintu governu. Entaun, iha nonu governu hakarak atu bele hakle'an liu, atu implementa liu, i se ita haree polítika ida-ne'e, ita hotu hatene katak polítika ida ne'ebé hakarak lori governasaun ne'e besik ba povu. I povu tenke sente moris iha nia rain rasik, iha nia aldeia rasik, nia suku rasik, munisípiu rasik. Tanba ne'e maka líder ne'ebé hili iha prezidente autoridade munisipál ne'e, normalmente iha ema ne'ebé moris ema rai-na'in ne'e duni. Ne'ebé atu hatudu saida katak rai-na'in ne'e mak hatene oinsá nia nesesidades atu halo urjénsia, importánsia husi dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian. Agora, haree husi perspetiva média. Ita hotu hatene katak, se ita ko'alia ba média em geral, tantu média nia funsaun prinsipál ne'e, nia informa, eduka, nia fó divertimentu, halo divertimentu, ho halo kontrolu sosiál. Tantu se ita haree ba nia papél funsaun haat ne'e, maka iha polítika desentralizasaun podér lokál ne'e, média nia papél ne'e importante. Importante atu halo saida, atu bele sosializa polítika governu nian, i no mós bele kobre atividades ida-ne'e, hodi nune'e povu bele konsiente, sente katak polítika governu nian ida-ne'e ne'e serve duni ba sira-nia an rasik, serve duni ba sira-nia rai. Tanba ne'e maka iha nonu governu, iha nia polítika ida, iha área komunikasaun sosiál, oinsá mak atu dezenvolve média lokál. Ne'e signifika katak la'ós de'it média konsentra iha Dili, atu hato'o informasaun sira ne'ebé Dili nian de'it, Dili centric, maibé barak liu ne'e oinsá maka informasaun husi munisipál sira, autoridade munisipál nia atividade ne'e bele bá. Tanba ne'e maka polítika ne'ebé Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál halo oras ne'e daudaun, iha munisípiu hotu-hotu, munisípiu hotu-hotu, iha ona reprezentasaun husi RTTL nia reprezentasaun ka biro iha munisípiu hotu ho RAEOA. I mós iha Tatoli agora daudaun iha ona munisípiu lima maka iha ona reprezentasaun, i munisípiu hitu agora sei prepara para atu bele kompleta. Ida-ne'e objetivu saida? Objetivu atu oinsá média nia papél importante, informasaun ho edukasaun sívika ne'ebé nia halo ne'e, liuhusi meius komunikasaun sosiál, ker ne'e televizaun, ker ne'e rádiu, ker ne'e jornál, no mós plataforma online, dijitál, sira ne'ebé agora buras ho informasaun lalais oras ne'e daudaun. Ne'e hatudu katak polítika ida desentralizasaun ne'e ba nonu governu ne'e importante. Tanba ne'e maka média nia papél importante atu bele, tanba se ita haree ba, se ita bá iha munisípiu ida ita husu ba bele xefe suku, bele sidadaun kualkér ida, dala barak nia la komprende saida maka desentralizasaun. Desentralizasaun ne'e objetivu saida. Dala barak sira la hatene. Agora, sé maka atu bele halo sira atu komprende ne'e? Prinsipál ne'e, la'ós de'it dirijentes Ministériu Estatál ka prezidente autoridade, média maka nia papél importante. Tanba ne'e maka, ohin ha'u hatete ona iha ha'u-nia diskursu katak Tatoli hanesan Estadu nia média, kanál ofisiál informasaun Estadu nian, maka nia papél importante atu bele disemina informasaun kona-ba desentralizasaun ho podér lokál ne'e, ho polítika ne'ebé trasa husi Ministériu Administrasaun Estatál. Tantu servisu hamutuk ida-ne'e, la'ós de'it hahú agora maibé, kleur ona maibé, presiza atu bele intensifika ba oin. Ha'u hanoin, xefe suku barak, postu administrativu barak, ke karik sente ona oinsá benefísiu husi administrasaun lokál ne'e, podér lokál ne'e, i barak mós hatene, mas seidauk komprende, seidauk entende didi'ak. Entaun, maka ohin ha'u hatete, papél média, liuliu RTTL ho Tatoli nia papél importante, atu bele sosializa, disemina informasaun kona-ba polítika desentralizasaun ne'ebé oras ne'e daudaun governu, nonu governu konstitusionál hala'o daudaun, i Diretór Jerál, señór António Guterres, ema ne'ebé hanesan kompetente atu bele oinsá bele hanesan hamriik iha oin, hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál atu bele hasai polítika sira ne'ebé di'ak liu, tanba bainhira, ha'u fó ezemplu de'it. Señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sempre hatete hanesan ne'e. Bainhira timoroan ida iha munisípiu, por ezemplu, ita fó munisípiu Viqueque. Nia tenke sente katak dezenvolvimentu nia rain ne'e tenke la'o. Agora, sé mak atu tenke hala'o dezenvolvimentu ne'e, dirijente só populasaun iha ne'ebá. Maibé se sira la iha kompeténsia, se hotu-hotu konsentra iha Dili de'it, maka iha ne'ebá sei la la'o. Tanba ne'e mak iha nonu governu konstitusionál, administradór, uluk administradór, agora prezidente autoridade sira-ne'e, fó hotu kompeténsia atu halo dezenvolvimentu ida-idak nian ho osan ne'ebé alokadu hotu ona. Ne'e atu halo saida, atu bele implementasaun administrasaun lokál, podér lokál ne'e, bele la'o ho di'ak. Ita fó ezemplu ida hanesan RAEOA, por ezemplu. RAEOA ne'e espesiál. Espesiál nia hala'o, maibé nia iha karakterístika oin seluk. Ora, iha prezidente autoridade munisipál, nia iha ona kompeténsia barak ne'ebé ke agora governu ida-ne'e fó, i ita hein katak ho informasaun ne'ebé la'o, informasaun ne'ebé fó liuhusi kanais média oioin, sira bele entende liután benefísiu prinsipál husi polítika nonu governu nian ba iha desentralizasaun ho podér lokál. Governu kria, ho Parlamentu Nasionál kria ona enkuadramentu legál lubuk ida. No karik daudaun sei presiza tan enkuadramentu balu ne'ebé bele kompleta liután enkuadramentu legál seluk hodi hahú implementa polítika desentralizasaun ne'e. Depois, kona-ba prosesu avaliasaun, prosesu avaliasaun ba munisípiu sira-ne'e karik hahú iha tinan oin, iha posibilidade munisípiu hira maka iha posibilidade bele hahú hakat ona ba eleisaun munisipál. Di'ak, enkuadramentu legais ne'ebé presiza ne'e mak ita tenke halo hela estudu ida no haree oinsá mak atu kompleta kona-ba enkuadramentu legais tolu ne'ebé iha ona. I ba futuru, enkuadramentu legál ne'ebé presiza kompleta maka aprovizionamentu lokál ou patrimóniu lokál nian. Mas avaliasoens ida ne'ebé ke atu halo ne'e, avaliasoens ida ne'ebé ke bazeia ba rezolusaun governu ne'ebé foin daudauk sai. Ne'e hakarak lakohi ita la'o. Kompromisu nonu governu, hanesan Sekretáriu Estadu ohin mensiona, nonu governu iha kompromisu antes mandatu nonu governu remata, pelumenus munisípiu ida rua hakat ona ba eleisoens podér lokál. Entaun, saida mak Ministériu Administrasaun Estatál, ho nia dirijentes tomak prepara, maka matéria ida ko'alia kona-ba avaliasaun kondisaun mínimu. Sai sasukat ida hatudu katak nia bele hakat ona ba eleisoens autárkika lokais ka lae. Para hetan podér ida másimu. Agora daudaun sira iha de'it podér administrativu, finanseiru no patrimoniál. I osan ne'ebé sira hetan, osan husi Estadu ninia, husi governu sentrál maka atribui. Sira só mai de'it halo proposta i hetan. Maibé oinsá mak sira bele hetan, iha fontes balun i hetan iha ninia munisípiu laran. Por ezemplu, iha publisidade ita kuandu hetan, ita hatama ba kofre Estadu. Mas la'ós sira-nian. Kuandu podér lokál iha, maka sira fonte sira ne'ebé identifika, sira sei hatama planu ida-ne'e ba iha deputadu lokál para aprova. I lei finansa lokál katak 20% hetan husi Orsamentu Jerál Estadu. Maka sira hetan de'it 20% husi Orsamentu Jerál Estadu, orsamentu sira seluk ne'ebé fora de 20% ne'e, ne'e sira tenke buka rasik. Entaun, programa rua ne'ebé favoritu liu, PDM no PNDS, no mós iha grande projetus ne'ebé tulun husi governu sentrál, sira presiza mós tenke investe iha diversifikasaun agrikultura, depois iha turizmu komunitáriu, para oinsá bele hamosu osan. Kuda osan, iku osan, wainhira kuandu iha podér lokál iha ona. Sira labele, se harii uma-kain ida, buat barak falta sei husu nafatin ba nia inan-aman. Inan-aman mak governu sentrál ne'e. Entaun, oras ne'e daudaun, orsamentu sira ne'ebé tun ba, maka komisaun ne'ebé hira. Órgaun sira ne'ebé ohin ha'u temi, órgaun sira-ne'e maka tenke órgaun ida delibera desizaun ne'ebé ke kolejiál ne'e refleta liu ba populasaun nia nesesidades. Sira presiza tenke iha dadus, mak formula la elabora ba planu. Sira labele tuur de'it iha kadeira, iha uma laran, halo imajina katak iha ne'ebá bele, iha ne'ebá bele, maka dala ruma bele ladún responsivu ba preokupasoens komunidade nian. Entaun, sira-ne'e ninia knaar ida maka promove dezenvolvimentu iha sosioekonómiku. Ekonómiku signifika katak tratór ne'ebé agrikultura fornese ona. Sira jere, forma grupu agrikultura sira atu uza tratór ida-ne'e. Para responde ba merenda eskola ne'e produtu lokál. Labele sosa fila fali ba Atambua mak mai, no hein sira seluk iha fronteira maka transfere ba. Ida-ne'e maka governu, nonu governu ne'e ninia programa no polítika, tratór mós tun ona ba, i 19 servisus munisipais ne'e ba área domíniu ida-idak nian sei kompeténsia, prezide husi prezidente autoridade ida. Exelénsia, daudaun ita hatene katak José Gomes halo ho média nasionál sira hodi distribui jornál ida-ne'e karik parte ida husi diseminasaun informasaun liga ho polítika desentralizasaun. Depois iha tempu badak iha tinan ida-ne'e planu Primeiru-Ministru nian sei halo vizita ba munisípiu hodi haree besik liután kona-ba preparasaun munisípiu sira-nian liga ho desentralizasaun ne'e. Karik SECOMS sei envolve média hotu hodi halo kobertura liga ho asuntu ne'e. No mensajen ikus liga ho polítika desentralizasaun ba papél média nian. Ok, nonu governu nia programa ba área komunikasaun sosiál ne'e, ne'e iha 18. Ida maka kona-ba diseminasaun asaun governativa. Ida fali maka oinsá dezenvolve média lokál. Iha ha'u hakarak foti rua ne'e de'it. Ida kona-ba diseminasaun asaun governativa ne'e, ne'e atividades governu nian, média sira maka halo diseminasaun informasaun ba públiku. I kona-ba ida dezenvolve média lokál. Ne'e hanesan ohin ha'u esplika uluk tan, mas ha'u hakarak atu subliña liután. Iha distribuisaun jornál husi jornál lima, ne'ebé ita agora daudaun, nonu governu hahú kedas 2024, agora 2025 kontinua. I nia objetivu prinsipál atu bele populasaun ne'e bele konsiente, bele akompaña dezenvolvimentu nasionál, no mós bele akompaña dezenvolvimentu rai-liur nian. I liuliu dezenvolvimentu ne'ebé iha sira-nia munisípiu rasik. Tanba ne'e maka jornál ne'ebé ita distribui ba iha munisípiu sira-ne'e, ita hotu hein katak jornál sira-ne'e bele lee husi populasaun sira. Tanba, além de ida-ne'e, governu ida-ne'e fortifika liután fatin ida naran Sentru Informasaun Suku. Sentru de Informasaun Suku ne'e agora iha 28 sukus, iha munisípiu kuaze 12 ne'e, ne'e iha hotu ona sentru, iha balun ke iha sentru rua. Ne'e ho objetivu atu públiku, povu ne'e, bele akompaña informasaun liuhusi televizaun iha ne'ebá, rádiu iha ne'ebá, jornál ne'e bele lee iha ne'ebá. No mós iha internet. Internet ne'e atu bele joven sira, liuliu estudante sira, atu bele bá loke internet, atu bele haree, bele loke Google, YouTube, para bele sira bele, depois bele hetan matéria eskola nian, bainhira sira presiza. Só ke ita-nia problema iha suku sira-ne'e maka ita-nia internet seidauk la'o ho di'ak. I ita hotu hein katak ho ita-nia fibra ótika ne'ebé sei hahú tinan ida-ne'e atu ofisializa ida-ne'e, internet iha suku sira-ne'e bele la'o, ita-nia sentru informasaun suku sira-ne'e bele. Ida fali maka rádiu komunidade. Tantu governu ida-ne'e fortifika i mós kria rádiu komunidade foun. Atu bele rádiu komunidade ne'e, rádiu ne'ebé mai husi komunidade rasik. Ha'u foin daudaun vizita rádiu komunidade kuaze 19 ne'ebé iha, ha'u vizita ona 15. Kuaze hotu-hotu rádiu komunidade sira-ne'e hala'o sira-nia knaar, halo atividade, halo entrevista ho, ha'u husu ba sira atu halo entrevista barak liu ne'e, ba iha agrikultór, sira hein karau, hein to'os, halo natar, atu oinsá, atu bele sira sente katak sira-nia atividade loroloron ne'e, ema seluk bele hatene. I governu bele rona saida mak sira bele halo, i governu, oinsá governu bele apoiu. Hanesan ohin dizia hatete katak governu apoiu tratór. Ne'e tanba informasaun husi rádiu komunidade sira mai katak populasaun ne'ebá ne'e iha natar barak, mas sei tratór lae. Entaun rádiu komunidade sira fó sai informasaun ne'e, entaun governu hetan, i entaun governu fó hasai polítika atu fahe. I ida fali maka governu mós kria programa ida naran Governu Rona, Haree Rasik, ho mós Meet the Press. Sira-ne'e hotu atu bele disemina informasaun katak polítika nonu governu nian ne'e la'ós iha Dili de'it, maibé halo mós iha munisípiu hotu-hotu. Agora, ikus liu ba mensajen. Mensajen ba kolega sira liuliu ba komunidade média iha Timor laran tomak. Ho meius komunikasaun oioin. Portantu, ha'u husu para bainhira imi atu disemina informasaun kona-ba desentralizasaun podér lokál, keta haluha. Sumber ka fonte prinsipál ne'e maka estatál. I hanesan média, ita tenke iha arkivu ho baze de dadus ida ne'ebé kompletu, atu nune'e bainhira ita-nia informasaun bainhira sai ba públiku ne'e, hotu-hotu ne'e iha baze, iha faktus, labele bazeia ba informasaun ne'ebé la loos. Tanba ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun ne'e, dala barak, ema barak bele bosok ita, ema barak bele fó informasaun ne'ebé falsu. Entaun, kuandu informasaun falsu ne'e namkari, entaun bele interrompe ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu. Tanba ne'e mak presiza tebes, kolega sira, jornalista, ho meius komunikasaun sosiál ne'ebé iha, uza ida-ne'e para interese povu nian, interese nasaun nian. I, com certeza, hanesan média, hanesan órgauns komunikasaun sosiál ne'e ida presiza iha nia polítika editoriál rasik. Governu sei la intervein, governu sei la tau liman ba iha ne'ebá, maibé governu fó apoiu atu nafatin imi-nia informasaun sira ne'ebé fó sai ne'e tenke bazeia ba dadus, faktus, hodi nune'e populasaun labele iha dúvida ho imi-nia informasaun. Ita agora presiza kualidade informasaun ne'ebé di'ak, i kualidade ne'e só bele sai di'ak bainhira ita tenke tuir formasaun no kapasitasaun ne'ebé oras ne'e daudaun governu halo liuhusi Konsellu de Imprensa ne'ebé ami servisu hamutuk. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, i obrigadu barak mós ba Diretór Jerál ne'ebé mós fó informasaun barak. Ikus liu, mensajen ikus husi Diretór Jerál liga ho polítika governu ba desentralizasaun. Di'ak. Aproveita dada lia husi Tatoli ida-ne'e, hato'o ba dirijente autoridade munisipais 12, inklui Ataúro. Tinan 2025, tinan ida ne'ebé ita-boot sira uza sai hanesan tinan orsamentu ida ba implementasaun Orsamentu Jerál Estadu 2025. No mós preparasaun ba planu asaun anuál no planu orsamentu munisipál ba 2026. Dia 21 de fevereiru, ninia submisaun esbosu ne'e mai to'o ona iha autoridade munisipál ida-idak. I atu ko'alia kona-ba preparasaun ba eleisoens autárkikas lokais iha futuru liuhusi avaliasaun kondisaun mínimu. Ha'u-nia mensajen mak lian ida hanaran foku. Fokus liu ba área domíniu ida ne'ebé sai tiha ona kompeténsia administrativu institusionál ba prezidente autoridade ida-idak iha nivel autoridade nian. No buka oinsá mak halo atinje objetivu desentralizasaun nian, tuir kompromisu nonu governu nian. Mandatu remata, antes mandatu remata, hakarak lakohi tenke eleisoens autárkikas lokais, pelumenus munisípiu ida rua la'o. Ne'e presiza tenke atensaun másimu, ho kriatividade, inisiativa, ho komitmentu forte. Hodi atinje objetivu ida-ne'e. Ida, tenke unidade, rona malu, servisu ekipa. Tanba ita dirijente não é manda. Ou lian seluk katak la'ós boss. Inspira no motiva, maibé la'ós manda ema. Orienta, tuir polítika desentralizasaun nian, hodi atinje objetivus, agrikultura tenke tun ba populasaun nia leet. Edukasaun tenke apara hela, dekora hela dadus populasaun, dadus estudantes ne'ebé asesu ba merenda eskolár, iha nivel pré-eskolár, ensinu báziku, no ensinu rekorrente. Sira-ne'e, sira tenke hatene kondisoens infraestrutura edukasaun nian. No mós ba saúde, saúde la'ós em geral. Saúde ida, saúde komunitáriu. Postu saúde, sentru saúde, sira tenke hatene. Ai-moruk saida mak iha ne'ebá, ai-moruk saida mak falta, ne'e la'ós kompeténsia absoluta governu sentrál nian, mas sai tiha sira-nia papél, sira tenke hatene. Labele pronunsia katak ai-moruk la iha. Ne'e sira tesi ninia liman-rohan atu soe ba sosiedade nia oin. Tanba sira mak agora daudaun ne'e reprezenta governu sentrál iha nivel lokál. Nune'e bele susesu iha programa desentralizasaun iha futuru, bele liuhusi eleisoens autárkikas lokais, hodi ida rua bele hakat kuandu iha avaliasaun kondisaun mínimu. Ida-ne'e de'it ha'u-nia mensajen, sira fokus ba kraik, labele lisensa beibeik, labele mós husu beibeik atu vizita ba fatin sira seluk ne'ebé la apropria, sira tenke bá vizita, maibé fokus ba sira-nia papél, fokus ba sira-nia área ne'ebé sira domina, i sirkunstánsia administrasaun lokál ne'ebé sira lidera. Ida-ne'e de'it, obrigadu. Agradese mós ba Tatoli, obrigadu mós ba Sekretáriu Estadu Asuntu Komunikasaun Sosiál. Maluk sira, dala ida tan obrigadu barak ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes, ne'ebé marka ona prezensa iha programa ida-ne'e. No ami-nia obrigadu no agradese wa'in mós ba Diretór Jerál MAE nian, Señór António Augusto Guterres, ne'ebé fó nia esplikasaun kona-ba espetativa MAE nian liga ho polítika desentralizasaun ba podér lokál. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot sira. Maluk sira, ida-ne'e maka programa talk show ne'ebé Ajénsia Tatoli organiza, hodi ko'alia kona-ba polítika implementasaun podér lokál no desentralizasaun. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa ida-ne'e, hato'o loron di'ak i adeus.